Það komið sæl, herri, ég þetta fyrir þetta hreinsandi En hérna inni hann Þorlákur Hann fyrir að keppa núna á Evrópumótinu Það rúmlega núna, já, 5 dagar í það Það maður kíkja á hann Svo tökum við æfingu eftir með honum Komið með mér Leggst þetta í þig, nú stutt í það? Já, mér hlakkar þetta ekkert smá til En ekki, að fara að klára þetta? Já Já, hvernig búið að ganga? Bara eins og í sögu, bara allt eins og maður ætlaði sér sko Já, það réttu stað? Ég myndi segja það Ok Ég mjög sáttur með formið og alla þá hjálp sem ég búin að fá Glæsileg Hvernig búið að ganga með mataræði? Búið að vera erfiðasti parturinn, en maður má bara ekki svíkja sjálfan sig Maður heldur bara áfram, Já. Bara strýtinu sem maður fær. Akkur? Það verður bara að vera þannig. Dóra vill að koma til? Já, blessa það verður. Nei ekki? Það bara taka þetta úti, sko. Það ekki spurning. Það ekki spurning. Það flott. Já. Geturðu hérna, Láki, segðu mér hérna, geturðu lýst einum degi hjá þér núna í mataræðinu? Nákvæmlega núna bara þessa viku fyrir mót? Já. Geturðu svona þulið fyrir mér, hvað þú borða núna yfir daginn? Já, ég get alveg gert það. Það bara á vakna á mótnana, tek kardió. Eftir kardió þá sem sagt tek ég 150 gram rautt kjöt. Skiptir ykkur máli hvað það og ekki mikið fita. Og 120 gram hrísgrjón, rúm. Síðan klukkan 10 eftir sem sagt fyrstu máltíðina, þá máltíð 2. Það 130 gram rautt kjöt. Og hérna 60 gram brún grun síðan eftir það það bara 130 gram fiskur og 40 gram sæta kartöflur með 6 aspas stráum já, já. Og það bara restin af deginum sko. Fyrir utan fyrir svepp þá tek ég 170 gram hvítan fisk og hérna Ekkert með því, bara 170 gram hvítan fisk Og eitthvað, eitthvað ekki með fiturinn í? Jó Fitan bara, hérna, MCT-olía og CLA-töflur Svona basically, that's it, sko Hvernig eru æfingarnar svona hjá þér? Hvernig ertu að æfa? Hvernig skiptirðu skrokknum upp og? Ég skipti skrokknum upp bara með því að taka einn vöðuhopp í einum bara sex skipt eiginlega reyna að taka tvisu lappir á víkur Það svona sem ég búin að vera að vinna í og sé mestu bæðingar þar hjá mér Nú alltaf ég búin að skoða formið á þér, taka stöðina Já Mér veist þú bara, ég held þú sér þetta var að koma bara betur út heldur en á Íslandsmótinu núna síðast Já, bara fyrir fjórum vikum Ég hugsa sér þetta var að toppa og gera einhverja stóra hluti úti Já, ég langar að gera það og var búin að byrja að stefna á það, sko Já Það alltaf leikurinn að það var að reyna að toppa sjá þessi Það alltaf að gera betur Nákvæmlega eitthvað svona sem getur miðlað til annarra sem eru, þú veist, að hugsa að fara að keppa í þessu hvað þú svona, þú hefur verið að rekað á einhverja hindranir sem að geta nýst öðrum Já, ég fikk það, það hérna að vera búin að ákveða einhver tíma ekki byrja að spá í það þú verður að ákveða þig minnstakosti 10 vikur fyrir mót, það sko minnst ég mundi mæla með 16 vikum
til að geta bara lært á líkamann í alla á fjóra vikur og tekið síðan alveg 12 vikur bara hérna að þú kunnir á eiginlega á sjálfæði með því ástandið að hvað líkaminn svarar hvernig hann svarar matræðinu þú voru að geta fundið það út hvort þú ert sem sagt betur settur með háum kolvetnum eða mjög lágum Akkur, þú voru að finna þetta út bara sjálfur sko ekkert engin sagt þér nákvæmlega hvað þetta gera sko Nei, ekki nema bara þú veist þú ert í góðum höndum Akkurat og þá eru sem sagt þar aðila góðan þjálfara Það skiptir rosa Allavega svona tíu fyrir mót Það skiptir gríðarlega miklu máli bara að hafa bakland sko. Já, út af því að stundum má verða maður þá ruglega sko. Maður gleymi sér alveg veg ef maður ekki með neitt svona til að segja manni hvað maður að gera svona í lokin Maður nefnilega alveg ruglega á lágum kólum Maður alveg Hugsaði ekki alveg beint Þeir sem hafa pröfa þetta að þeir vita að sjálfir Já Og hérna að kreifa og gera hluti sem maður ávægt að gera Akkurat Þeir kunni sér ekki hóf út af því að þeir eru eiginlega bara að gera það einhvern veginn sjálfur, bara að reyna að finna upp hjólið Akkurat Það bara, þið miður gengur ekki alltaf Það gengur fyrir suma en kannski bara svona 5% af öðrum með öðrum skilur Akkurat Takk fyrir að leiða mér að koma og hérna taka æfingu með þér í dag og hérna og við bara toppum þetta úti og Já. Tökum með okkur Evrópu meistara bikar heim, ég held að sé alveg málið Alla með einn með hvað það eru mörg að fara sko. Klálega Það bara, mér veist það bara minnsta hvort þið alla með einn helvís bikar heim sko. Já, það fara út með þotuliðið Já Það er allra bestu, allra flottustu Já, það er landsliðið Nákvæmlega Herði, takk fyrir þetta Þorlákur minn Takk svo með þess, gaman að taka endur með